Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Anton Perwira YouTube channel. Dalam kesempatan kali ini kami informasikan dari Kabupaten Purbalingga telah terjadi fenomena langka di Kelurahan Kedung Menjangan dan Kelurahan Bojong, Kecamatan Purbalingga, Kabupaten Purbalingga. Wilayah tersebut dilanda hujan deras dan angin kencang dengan disertai butiran es yang terjadi pada hari Sabtu tanggal 19 Juni 2021. Informasi yang kami dapatkan, hujan es dan angin disertai butiran es ini terjadi sekitar pukul 14.30 waktu Indonesia bagian Barat. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Namun, dampak dari angin kencang beberapa seng rumah warga berterbangan dan beberapa pohon tumbang. Hujan yang turun sangat deras dan terjadi tiba-tiba serta disertai angin kencang dan ada fenomena langka ikut turunnya butiran es saat hujan turun. Dengan adanya kejadian tersebut, petugas keamanan dari Koramil Purbalingga segera menurunkan anggotanya untuk membantu masyarakat, terutama pembersihan pohon tumbang yang menutup beberapa akses jalan di wilayah Kelurahan Bojong dan Kedung Menjangan. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan mengenai fenomena hujan es yang terjadi di wilayah Kabupaten Purbalingga. Semoga bermanfaat. Anton Perwira melaporkan. Gede banget, ya mas. Oh, baru hubung mas. Anak aja mas. Ternyata hujan es Kedung Menjangan. Tuh hujan es. Hujan esnya gede-gede termasuk itu. Wah, Kedung Menjangan hujan es. Tadi Kedung Menjangan hujan es.